Nyob zoo peb ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb ntawm no, nyob thoob plaws rau qhov txhia qhov chaw. Hnub no kuv rov qab tuaj ntsib nej sawv daws, yog kuv yuav tuaj txhais txog tshooj Vaj Lug Kub ntawm no los yog txhais txog txoj nkauj ntawm no no na. Hnub no yog hnub lub 10 hli ntuj tim 29, xyoo 2022 na. Lub ntsiab lus ntawm no yog kuv ua tau ib txoj nkauj, yog txoj nkauj no yog nyob rau ntawm tshooj Vaj Lug Kub no, es kuv ua tau lawm ces kuv yuav muab coj los txhab txhais cov ntsiab lus nyob rau hauv txoj nkauj ntawm no qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws kom sawv daws paub hais tias txoj nkauj ntawm no yog nws muaj lub ntsiab lus li cas, kuv thiaj li muab txhais yom. Qhov to taub, qhov tseem ceeb thiab qhov loj thiab qhov zoo tiag tiag ces lub tswv yim luag pub rau kuv txawb ces yuav tsum muab cov Vaj Lug Kub no coj los ua suab nkauj es hu es kom peb sawv daws paub hais tias yog ib yam uas coj tau peb txoj hau kev. Txawm yog peb cov tsis paub nyeem ntawv, tsis paub tias nyob qhov twg los peb paub hais tias txoj nkauj ntawd yog Vajtswv cov ntsiab lus no na. Es kuv yuav muab cov no coj los mus txhais li kuv txawj txhais thiab txhais li kuv to taub. Es kuv yuav muab tso ua ntej ces kuv yuav rub txoj nkauj coj los tso rau ntawm qhov qab ntawm cov lus no es kom nej sawv daws mloog ua kev kawm, ua kev thim xav ras, ua kev kawm rau peb lub neej Hmoob no na. Qhov ntawm no nws nyob rau hauv Vaj Lug Kub, nyob rau hauv peb Hmoob cov lus nyiaj lus kub, niam thiab txiv Vajtswv huab tais ntuj tus tsim ntuj tsim teb cov lus nyiaj lus kub os. Mas nkawd tej lus txawj lus ntse lus nyiaj lus kub no na. Ces nyob rau hauv phau ntawv uas yog Yaxayas yom, tus uas sau cov lus no yog nkawd tshoov tus tim tswv Yaxayas lossis yog ib tug neeg muaj koob meej thaum ub nws lub npe hu ua Yaxayas yom. Ces nws yog tus sau na, nws yog tus sau zaj no. Ces nyob rau Yaxayas tshooj 33 nqi 17 txog 24. Ces lub ntsiab loj ces nws hais tias lub neej kaj siab yav tom ntej no na. Ces peb sib cog kawm ua ke os, kuv yuav mus li kuv mus tau na. Ntawm qhov uas kuv muab ua tau txoj nkauj no ces nws muaj ntawm nim no 17 txog 24 no na. 17 txog 24 os, mas yog nej mus nrhiav hauv los nej nyeem, nej mus nrhiav raws li no ces nej yeej paub hais tias kuv ua txog qhov twg. Peb yuav mus rau ntawm nqi 17, nws tias, muaj ib hnub nej yuav pom ib tug vaj ntxwv uas muaj tshwj chim ci ntsa iab. Nws yuav kav lub teb chaws uas loj thiab dav, loj thiab dav heev no na. Ces txhais tau tias Vajtswv txoj lus yeej cog tseg tias nim no Vajtswv Leej Tub lossis yog Leej Txiv, tus uas tsim ntuj tsim teb, nkawd yuav los ua vaj ntxwv kav lub ntiaj teb ntawm no ntag no na. Ces nkawd yuav los kav lub ntiaj teb uas loj thiab dav heev, ces yog lub ntiaj teb ntawm no. Ces ib qho, qhov uas tshwj xeeb dua no ces yog hauv lub teb chaws uas nws twb xaiv tseg rau peb haiv Hmoob lawm no na. Ces yog lub teb chaws uas loj thiab dav heev no, mas nws yuav los kav lub teb chaws ntawd ntag no na. Ces txhais tau hais tias lub ntsiab loj loj ces yog tim plawv ntiaj teb no mas yom. Qhia li ntawd rau nej. Qhov uas nej ib txwm ntshai lwm haiv neeg, cov nom tswv cov sau se thiab cov neeg tshuaj xwm thaum ub los tsuas zoo li nej ua npau suav lawm xwb no yom. Txhais tau tias hauv lub ntiaj teb ntawm no mas yeej muaj ntau haiv neeg uas yeej yog cov sib txeeb teb chaws los sib txeeb liaj ia teb chaws thiab ntawd yeej muaj coob, tab sis yog lub ntsiab lus loj no ces yog haiv neeg hais txog nim no peb haiv Hmoob tus yeeb ncuab no na, peb haiv Hmoob tus yeeb ncuab uas ib txwm es peb nrog nyob ua ke muab peb Hmoob caum tua rau qhov txhia qhov chaw. Es nim no txeeb peb liaj ia teb chaws tas es peb thiaj tsis muaj liaj ia teb chaws nyob es thiaj li muab peb cov Hmoob poj koob yawm koob tua pov tseg tag lawm na, es peb thiaj tsis muaj teb chaws nyob. Ces haiv neeg ntawd ces yog ib haiv neeg uas sau se thiab hais lus khav khav theeb tas zog mas lawv txoj qhov twg los lawv khav hais tias lawv yog cov neeg ua tau thiab lawv yog cov neeg muaj, lawv yog cov neeg nim no muaj tswv yim ua tau txhua yam. Ces nws yog cov neeg khav theeb thiab sau se no ces txhais tau tias tam sim no nws yeej sau se thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no. Cov teb chaws loj uas nws tuaj tsis tau los lawv yeej ntaus kev lag kev luam tuaj mus ua kom lawv tau tej txuj ci lossis tej kev txawj kev ntse nyob rau lwm lub teb chaws. Tab sis yog hais txog peb cov Hmoob es peb nyob rau cov teb chaws txom nyem li tej teb chaws me, li teb chaws Nplog ces yog peb Hmoob nyob txog qhov twg ces lawv yeej tuaj ntaus phooj ywg rau ces lawv yeej tuaj ua kom peb cov Hmoob nyob tsis tau lossis yog tuaj sau se tuaj yuav liaj ia teb chaws tuaj txeeb liaj txeeb av, tuaj ntaus phooj ywg ces muab nyiaj tuaj yuav ces ua kom luag tshuav lawv nuj lawv nqi ces txog thaum kawg dhau los ua lawv tug. Tuaj txeeb peb tej ntxhais Hmoob, tuaj txeeb peb tej, yuav tej ntxhais coj mus ua phem no na yom, ces tej yog cov niag sau se ntawd na yom, es lawv tuaj sau li ntawd na yom. Ces peb yuav mus rau ntawm nqi 19. Nej yuav tsis pom lwm haiv neeg uas hais lus khav theeb thiab hais tej lus txawv uas nej tsis paub ntxiv li lawm. Txhais tau tias peb tau poob teb chaws ntev ntau tiam los lawm, lub teb peb tsis muaj teb chaws, ces peb tau mus nyob rau luag teb luag chaw, peb tau mus ua luag tauj luag qhev, peb tuaj nyob rau luag lub teb chaws peb twb tsis niam paub li. Peb tuaj txog rau luag lub teb chaws ces peb tsis paub luag tej lus li, luag hais lus los peb tsis paub, luag cem peb los peb tsis paub, luag cem hais tias ib co niag neeg tsis muaj teb chaws nyob, ib co niag neeg yog cov niag mab qus xwb no los peb twb tsis paub li hais tias xyov luag hais dab tsi rau peb. Ces peb yog cov niag neeg zoo li ntawd, cov niag neeg lag ntseg los cov niag neeg dig muag los yom, ces peb zoo li ntawd lawm xwb na. Ces yav tom ntej no ces tus tswv tsim ntuj tsim teb no nkawd yuav los kav ces peb yuav tsis pom tej ntawd ntxiv lawm, nkawd yuav los hlub peb los coj peb, es peb yuav tau kev vam meej, ces peb thiaj tsis pom cov neeg khav theeb thiab hais lus phem thuam peb ntxub peb ntxiv li lawm no. Mus ntawm tshooj 20, nqe 20 na, mus ntawm nqe 20. Cia li tsa qhov muag ntsia lub nroog Xi-oos, uas yog qhov chaw peb ua kev cai fwm Vajtswv no. Ces kom peb haiv Hmoob nej sawv daws na, nej cia li tsa qhov muag ntsia lub nroog Xi-oos no. Lub nroog Xi-oos no ces hauv phau Vaj Lug Kub no mas yog nws txhais txog lub nroog Xi-oos lossis yog lub roob Xi-oos los lub nroog Xi-oos no ces yog hais txog nim no peb niam nkauj ntxawm lossis yog hais txog tus tswv Vajtswv Leej Tub no na. Hais txog tus tswv uas yog Vajtswv Leej Tub lossis yog hais txog peb niam nkauj ntxawm, yog nws yog lub nroog Xi-oos, thiab ib qho nws kuj yog nyob rau hauv peb haiv Hmoob, ces peb thiaj yog lub nroog Xi-oos lossis yog lub roob Xi-oos. Mas kom peb cia li tsa qhov muag ntsia seb peb niam hu peb li cas, coj peb li cas, kom peb cia li tsa qhov muag ntsia no na. Qhov chaw ua kev cai fwm Vajtswv no na, ces nej tsis paub tab sis niaj hnub nim no ces peb cov uas xub tau los rau ntawm no peb yeej ua lawm os. Peb yeej, niam thiab txiv nkawd yeej coj peb ces peb sawv daws los rau qhov no peb cov nyob qab ntuj hauv ntuj, cov uas ntseeg nkawd thiab hnov nkawd, nkawd hu tau los ua ke, nkawd yeej ua txoj kev cai fwm niam thiab fwm tus tswv na, fwm tus tswv ces peb yeej ua lawm na. Ces yog tshuav nej cov nyob thoob plaws lub qab ntuj no yog nej tus twg yog Hmoob tiag tiag ces kav tsij cia li los mloog es peb yuav ua ke mus os, peb yuav mus rau qhov no na. Ces nws tias cia li tsa qhov muag ntsia lub nroog Yeluxalees, ua yog qhov chaw sawv daws yuav nyob kaj siab lug no na. Ces niam thiab txiv nkawd yog lub nroog Yeluxalees lossis yog peb haiv Hmoob uas nkawd twb hu tau los nyob rau ntawm nkawd lub xub ntiag, peb cov los nyob ntawm nkawd lub xub ntiag ces txhais tau tias peb yog cov lub nroog Yeluxalees lawm os. Ces yog tshuav leej twg cov nyob sab nraud cov Hmoob zoo, cov Hmoob txawj Hmoob ntse, Hmoob cia cia siab rau lub ntuj tshiab lub ntiaj teb tshiab ces kom cia li tsa qhov muag ntsia lub nroog Yeluxalees. Mas nej tsis txhob ntshai nkawd hais tias nkawd tsis yog tus neeg tseem ceeb, nkawd yog neeg nqaij tawv ib yam peb no xwb. Nej yuav tsis ntseeg thiab tsis ntseeg nkawd no yog. Tab sis nkawd yog tus los sawv kev hais cov lus ntawm no ntag, nkawd yog tus coj peb, ces nkawd ua tes hauj lwm no mas thiaj hu tau hais tias nkawd peb leej niam nkauj ntxawm yog lub nroog Yeluxalees. Ces peb haiv Hmoob yog peb los cuag tau ntawm no ces peb haiv Hmoob yog lub nroog Yeluxalees uas yuav sawv kev ntawm lub ntiaj teb no. Uas yog qhov chaw sawv daws uas nyob kaj siab lug no na. Yog leej twg ntshaw kev kaj siab lug ces yuav tsum los ntawm lub nroog Yeluxalees, qhov chaw uas muaj tus Tswv nyob xwb os. Thiab nws yuav zoo li lub tsev ntaub uas luag tsis tshem tej tswg los tsis rho, thiab tej hlua khi los tsis tu, hlua khi los yeej tsis tu li no na. Txhais tau tias nkawd yog tus tswv ntawm lub ntiaj teb no, nkawd yog tus muaj hwj chim, nkawd yog tus ruaj tus khov. Leej twg yuav tuaj rhuav tshem nkawd, yuav tuaj tawm tsam, yuav tuaj ua yam phem yam tsis zoo los nkawd yog tus ruaj tus khov, mas thiaj li yuav tsis rho li no. Mas yog leej twg peb los tau rau ntawm nkawd, peb los nrog nkawd, ces peb thiaj li yuav tsis tuag, peb thiaj tsis raug teeb meem. Nkawd yog tus thaiv peb, nkawd yog tus cawm peb mas peb thiaj yuav dim xwb no na. Ces peb yuav mus nqi 21. Tus Tswv yuav ua rau peb pom nws lub tshwj chim uas ci ntsa iab no. Ces txhais tau tias peb los rau ntawm nws txog caij txog nyoog txog sij hawm, peb yeej yuav pom nws lub tshwj chim uas ci ntsa iab. Ces txhais tau tias niam thiab txiv nkawd yuav los hlub peb haiv Hmoob, nkawd yuav los txhim kho lub ntiaj teb ntawm no, nkawd yuav los txiav txim rau cov neeg phem, kom cov neeg phem ntawd swb mus thiab kom cov neeg phem nyob lub ntiaj teb no yaj thiab ploj mus tag. Thiab nkawd yuav los txhim kho lub ntiaj teb ntawm no ntag, nkawd yuav los tswj thiab kav lub ntiaj teb ntawm no ntag no na. Ces peb thiaj yuav pom nkawd lub tshwj chim uas nkawd ua tes hauj lwm loj heev os. Mas nkawd lub hwj chim thiaj li yuav ci ntsa iab mus thoob plaws lub qab ntuj no na. Peb yuav nyob hauv tej tiaj nrag uas loj, tej tiaj nrag uas dav raws tej ntug dej hiav txwv, raws tej ntug dej loj thiab dej me no na. Ces txhais tau hais tias peb haiv Hmoob yog peb mloog lus peb los cuag peb niam thiab peb tus tswv, txawm yog peb nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj hauv lub ntiaj teb ntawm no lawm los peb nyob raws tej haiv neeg muaj hwj chim, cov neeg tsis muaj hwj chim es nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no los peb yeej nrog lawv nyob tau, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi lawv yuav ua tau phem rau peb li lawm no na. Vim rau qhov peb niam thiab peb txiv yog tus tswv lawm na. Nyob raws tej ntug dej loj thiab dej me no na, ces txhais tau tias dej no mas nws yog muaj ob feem nyob hauv dej, nws kuj yog tib neeg thiab nws kuj yog dej thiab os. Mas feem ntau cov dej loj thiab dej me no ces txhais tau tias yog haiv neeg loj thiab haiv neeg me, cov neeg uas muaj teb chaws muaj vaj ntxwv os. Ces peb yeej yuav nyob tau nrog lawv, peb yuav koom tau nrog lawv, lawv ua tsis tau phem rau peb lawm vim peb muaj peb tus tswv, peb muaj peb niam peb txiv, yog tus nres peb, yog tus coj peb lawm. Ntsia ntsoov nkawd yog lub hwj chim uas ci ntsa iab, yog lub kaus mom nyob rau saum peb taub hau, tiv thaiv peb, roos peb lawm, ces peb yeej yuav tsis muaj leej twg ua tau li cas rau peb lawm no na. Thiab peb txawm nyob rau lub teb chaws twg raws tej dej loj dej me los peb yeej muaj kev kaj siab ib yam thiab no. Ces nws yuav mus nim no ntxiv. Yeeb Ncuab yuav tsis tsav nkoj mus los hauv tej dej ntawd li lawm no na. Ces txhais tau tias lawv yuav tsis muaj hwj chim ua tau dab tsi rau peb lawm, lawv yuav tsis tsav nkoj ces lawv tsis muaj hwj chim ua tau ib yam dab tsi rau peb li lawm. Ces peb yuav nyob thaj yeeb thiab nyob kaj siab lug. Txawm yog peb nyob qhov twg los peb yuav nyob kaj siab lug no na. 22, vim tus Tswv yog peb tus vaj, tus Tswv yog peb tus, vim tus Tswv yog tus uas txiav txim, tus Tswv yog tus uas kav peb no na. Ces tus Tswv nws yuav los txiav txim rau txhua haiv neeg nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, ces nws yuav los sawv kev peb, ces nws yog tus kav peb, ces nws yog tus tiv thaiv peb no, mas peb thiaj yuav kov yeej no. Thiab tus Tswv yog peb tus vaj ntxwv no, tus Tswv yog peb tus vaj ntxwv no na. Nws yuav los ua vaj ntxwv sawv kev ntawm peb haiv Hmoob ntag, thiab sawv kev lub ntiaj teb ntawm no txhua haiv neeg huv tib si os, tsis yog Hmoob xwb na. Nws yog peb tus vaj ntxwv no, nws yuav cawm kom peb dim no na. Nws los cawm peb mas peb thiaj yuav dim tau xwb no. Peb txhob mus cia siab rau ib yam dab tsi kiag, peb cia siab ntsoov rau peb tus Tswv thiab ntsia ntsoov tus ntoo khaub lig xwb no na. Tsis muaj ib yam dab tsi cawm tau peb dim li na. Hais no qhia rau nej yom. Peb mus tshooj 23. Nej cia li, nej cov hlua twb xoob tas thiab khi tus ncej tsis ruaj lawm. Ces txhais tau tias cov yeeb ncuab uas lawv yuav tuaj ua yeeb ncuab rau peb haiv Hmoob, peb haiv Hmoob nyob thoob plaws plaub ceg kaum ntuj plaub ceg kaum teb, yim meem ntuj yim meem teb na, mas lawv yeej nrhiav nrhw hais tias lawv yuav muab peb txhom tau peb mas yuav muab peb rau txim thiab muab peb tua pov tseg. Txawm yog cov nyob Nyab Laj teb, nyob Nplog teb, nyob thoob plaws lub qab ntuj los lawv niaj hnub nrhiav teeb meem rau na yom. Tab sis tus Tswv los tshem lawv tej tswv yim tej kev phem ntawd ces lawv twb ua tsis tau dab tsi lawm no na yom. Thiab daim ntaub thiaj tsis nthuav, ces peb thiaj li txeeb tau tej khoom ntau heev coj los sib faib no na yom. Ces txhais tau tias txhua haiv neeg uas nyob hauv lub ntiaj teb no na yom, lawv tej kev txawj kev ntse, lawv tej laj lim tswv yim uas lawv xav hais tias lawv yuav ua kom lawv yeej, thiab lawv yuav ua kom uas peb Hmoob raug kev puas tsuaj raug teeb meem no na yom. Tab sis tus Tswv los, tus Tswv los cawm peb, tus Tswv los pab peb, tus Tswv los tiv thaiv peb. Ces lawv cov niag, tus Tswv los ua rau lawv tej niag tswv yim ploj tas. Txawm yog lawv muaj tswv yim ntau npaum li cas los lawv tej tswv yim tsis pab lawv li, tsis pab lawv li. Thaum lawv xav hais tias lawv mus ua mas yuav haib lossis yuav tau kam ntag, tab sis mas thaum lawv mus ces tsis tau liab dab tsi li no na yom, ces lawv thiaj raug kev puas tsuaj tas no. Ces peb thiaj li txeeb tau tej khoom ntau heev coj los sib faib. Ces txhais tau tias txog thaum ntawd ces yeeb ncuab swb ces niam thiab txiv nkawd yuav nim no muab lub teb chaws rau peb thiab nyob, thiab txawm yog muaj tej teej tug nyob hauv cov teb chaws uas lawv khav khav theeb hais tias lawv muaj txiag nplua nuj los tus Tswv yeej yuav muab coj los txhim kho lub ntiaj teb no lossis coj los hlub rau peb haiv Hmoob, coj los faib rau peb cov neeg txom nyem no yom. Es peb niaj hnub tos no yom. Txawm yog tej neeg sav ceg los puav leej tau huv tib si. Txawm yog cov neeg nyob thoob plaws peb haiv Hmoob uas txom txom nyem lossis tsis yog Hmoob txhua haiv neeg, yog tej mab tej puab yib puab thawj los tsuas tej uas txom txom nyem tsis muaj teb chaws nyob, nyob raws tej nyuag kaum dej kaum hav tsis muaj meej mom tsis muaj hwj chim dab tsi los tus Tswv yuav los hlub lawv, tus Tswv yuav faib tej pub kom lawv muaj kev ncaj ncees muaj kev ywj pheej, pub kom lawv muaj noj muaj haus, pub kom lawv tsis txom nyem, muaj chaw nyob muaj av nyob thiab no los yom. Ces peb mus ntawm nqe 24, cov neeg uas nyob hauv peb lub teb chaws yuav tsis muaj leej twg nroo hais tias, kuv muaj mob thiab kuv muaj mob. Tus Tswv yog, tus Tswv yuav zam lawv lub txim huv tib si yom. Ces ntawm nqe 24 no na yom, ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus Tswv yuav los zam peb lub txim huv tib si. Ces txawm yog hais tias peb raug teeb meem raug kev txom nyem ntau txhiab ntau tiam los lawm, sawv daws raug raug teeb meem tsis muaj leej twg hlub, es tsis muaj mob no ces txhais tau tias peb yuav dim txoj kev txom nyem, txoj kev lwj siab, txoj kev uas tsis muaj teb chaws nyob, raug nyob luag qab tswj hwm luag caij tsuj peb, ces lawv yuav los daws peb tej kev mob kev nkeeg ntawd, tej kev teeb meem ntawd. Ces peb yuav dhau los ib co neeg tsis muaj mob, ces thiaj li yuav noj qab nyob zoo, thiaj li yuav nrog luag muaj teb chaws nyob no los mas yom. Ces nws yuav zam cov es muaj txim lub txim, yog peb txo hwj chim peb tig los cuag nws peb yuav dim txoj kev puas tsuaj lossis txoj kev phem uas peb raug rau peb no na yom. Mas lub ntsiab mas nws hais li ntawd os, ces kuv txhais li no xwb es peb ho sawv daws ho xav paub tshaj qhov no los a tsij mus nthuav rau hauv Vajtswv txoj lus es nej mus nyeem hauv ces nej yuav to taub li qhov uas Vaj Ntsuj Plig txhais rau nej no na. Mas kuv nyeem mas kuv nyeem kuv txhais li qhov kuv to taub thiab kuv txhais li qhov uas los rau hauv kuv lub paj hlwb los kuv to taub xwb os. Tab sis yog nej leej twg ho mus nyeem os nej ho to taub mus dav dua lossis mus tob dua los qhov ntawd yog nej li xwb na. Es kuv hais li no rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv, peb mam sib ntsib dua. Nyob hauv Yaxayas tshooj 33 nqe 17 txog 24, muaj lub ntsiab qhia hais tias lub neej kaj siab yav tom ntej. Lub neej kaj siab yav tom ntej, muaj ib hnub nej yuav pom ib tug vaj ntxwv uas muaj tswv yim ci ntsa iab, nws yuav kav lub teb chaws uas loj thiab dav heev. Qhov uas nej ib txwm ntshai lwm haiv neeg, cov nom tswv thiab cov saub seb thiab cov neeg tshua xwm. los tsuas zoo li nej ua npau suav lawm xwb. Nej yuav tsis pom lwm haiv neeg uas hais lus khav theeb thiab hais tej lus txawv uas nej tsis paub ntxiv li lawm. Cia li tsa qhov muag ntsia lub nroog Xi-oos uas yog qhov chaw peb ua kev cai hwm Vajtswv. Cia li tsa qhov muag ntsia lub nroog Yeluxalees uas yog qhov chaw sawv daws yuav nyob kaj siab lug, thiab nws yuav zoo li lub tsev ntaus uas luag tsis tshem tej tswm los tsis rho, thiab tej hluav khi los yeej tsis tu li. Tus Tswv yuav ua rau peb pom nws lub tshwm chim uas ci ntsa iab. Peb yuav nyob hauv teb tiaj nrag ua dab tawm tej ntug, tej loj thiab dej me yeej ncua yuav tsis tsa nkaus. Mus los hauv tej dej ntawd li lawm, vim tus Tswv yog tus uas txiav txim. Tus Tswv yog tus uas kav peb, thiab tus Tswv yog peb tus vaj ntxwv. Nws yuav cawm kom peb dim. sab ces los puav leej tau huv tib si. Cov neeg uas nyob peb lub teb chaws yuav tsis muaj leej twg nrog